tsoom niam txiv kwv tij neej tsa, tus nej pom ntawm no yog ib tug ntxhais Xias. Kuv ntseeg hais tias nws yog neeg Suav na, nws yog ib tug ntxhais tam sim no lawv cav koob cav npe thiab nrov koob nrov npe nplua nuj, tseem nplua nuj tshaj Taylor Swift tus neeg loob Amelikas uas nrov nrov nyob hauv lub ntiaj teb no na. Lucy Guav, tus no lub npe hu ua Lucy. Tus poj niam Lucy no mas nej paub hais tias nws yog ib tug tib neeg phaj ub pab xam lossis yog hla dhau teeb meem ntau ntau los mus nyob rau nws lub neej coom kuj los txog niaj hnub tam sim no Amelikas muab qhuas tawm nyob rau xov xwm hnub no thiab ntau ntau hnub dhau los. Lucy lub neej mas nws yog ib tug tib neeg zoo li peb cov ntxhais Hmoob, ua party ua txhij ua txhua, ua ib puas tsav yam nyob rau hauv social media rau ub rau no, nws tau mus koom xab mav khoom Snapchat, nws tau los mus nrog lawv nim no koom tes tsa lub nim no uas koom haum Scale AI tib yam nkaus, tab sis nws raug hlawv los raug fire rau xyoo 2018 lawm. Ces los mus rau 2020 tawm ntawd no ces nws mam los mus tsim ib lub koom haum tshiab hu ua Path no na. Ces lub koom haum Path ntawd mas nws qhab qhaib li lub OnlyFans, thiab nws tseem yog ib tug yeeb ncuab rau OnlyFans kiag tam sim no lawm. Nws tsis yog yeeb ncuab phem os, yog yeeb ncuab zoo. Txhais tau li cas? Nws txhais yog ib tug, txhais tau hais tias nws yog ib tug khub tauj xub tseem ceeb rau lub npaum li xav OnlyFans tam sim no, es yog tsim los ntawm Lucy na. Ces tus ntxhais Lucy no txoj dab neeg no ces kuv qhia me ntsis rau nej, kuv tseem qhia tsis tau tag rau qhov yuav piav mas nws ntau, tiam sis nws tseem hluas hluas na, yog 30 xyoo xwb, tab sis tam sim no nws yeej Taylor Swift los mus ua ib tug tib neeg nplua nuj nyob hauv ntiaj teb no. Nws kuj tau mus yuav vaj yuav tsev rau Florida, rau California, yog cov vaj cov tsev uas yog 6 lab 10 lab tej no, 4 5 lab tej no, ces nws puav leej muaj thiab puav leej yuav tau tag huv tib si. Zaj dab neeg ntawm Lucy no mas kuv qhia rau nej hais tias Lucy qhov txoj kev kawm ces nws yog ib tug tib neeg kawm ces yog yuav muab hais ces kuj kawm tsis keej thiab mas tham ma das na, tiam sis nws nyiam lub computer science na thiab lub engineer. Ces lub sij hawm nws tseem tab tom kawm ntawv nyob rau hauv tsev kawm ntawv no ces nws drop out. Drop out no ces txhais tias nws tawm tsev kawm ntawv. Tawm tsev kawm ntawv ua dab tsi? Tawm los ua lag ua luam thiab los nrhiav nyiaj nrhiav txiaj. Nws zoo li no. Ces kuv ntseeg hais tias peb cov poj niam Hmoob los nws zoo ib yam na, qhab qhaib, peb muaj coob coob tus qhab qhaib li Lucy tib yam nkaus thiab, tiam sis tus no mas nws yog Suav. Es kuv muab tham rau nej mloog hais tias tam sim no nws muaj nyiaj yog ib tug maj ham xej thim phav lab nyob Amelikas teb no, ib tug billionaire nyob Amelikas teb no, nws lub company muaj nyiaj txog li ntawm 25 billion nyiaj xab has las Amelikas na, 25 billion dollars na. Ces nws zoo li ntawd. Ntxiv mus ntawd kuv ho muab tham ntxiv rau nej hais tias tsis yog Lucy zaj dab neeg zoo xwb, tam sim no raws li kuv muab soj ntsuam thiab muab ntsia los mus rau ib ntus no no ces kuv pom hais tias yus no yeej yog ib yus uas cov poj niam nws yuav khwv tau noj tau haus tshaj cov txiv neej thiab nplua nuj dua na. Ntawm peb cov poj niam Hmoob kiag tsis hais nyob hauv Nyab Laj, hauv Nplog, hauv Thaib, los mus rau sab Amelikas teb no mas yog qhov very clear pom meej meej kiag lawm. Nyob Amelikas teb no mas peb yeej muaj tus puav txiv neej dhia kev lag kev luam, peb hnov lawv mus celebrate rau Las Vegas rau ub rau no yog ib xyoos khwv tau 1 lab, tib yam zoo li no peb hnov na, tab sis mas 1 lab xwb ne ces nws me me quav, ces nws tsis tau muaj ceem txaus, tab sis raws li kuv pom ntawm qhov muag thiab khaub cai los mus lawm thiab pom los mus mas tam sim no peb muaj cov niam tsev Hmoob nyob Amelikas teb no es lawv khwv nyiaj yog 7 8 lab 10 lab, tej tug yog 30 lab tau ib xyoos tib yam zoo ntawd na muaj na. Ces txhais tau hais tias peb cov Hmoob los ib yam nkaus, nyob Thaib nyob Nplog, yuav nyob rau Nyab Laj los yeej ib yam nkaus. Tam sim no kuv yeej pom hais tias muaj cov poj niam Hmoob lawv nce tuaj lawv khwv tau nyiaj ntau heev. Tej zaum yav tom ntej no pes pais tau hais tias thawj tug tib neeg nplua nuj ntawm Hmoob es yuav txog billionaire no na, ces kuv tseem twv hais tias ntshe yuav yog poj niam Hmoob thiab no, es ntshe yuav tsis yog peb cov txiv neej Hmoob na. Rau qhov tam sim no kuv twb tau paub thiab tau ntsib nrog qee tus poj niam Hmoob uas lawv twb muaj nyiaj txog 7 8 million dollar na, es lawv nyob rau hauv cryptocurrency, lawv nqis peev rau Bitcoin thiab lawv nqis peev rau hauv nim no cov uas laj npaum liam na, tej yam zoo li no, thiab lawv yog ib co entrepreneur, ib co nav thu la kiv uas lawv franchise tawm ntawm lwm leej lwm tus, nyob li koj pom tej McDonald, Taco Bell los mus rau Burger King tej ub tej no tej yam zoo ntawd yom, ces lawv twb mus franchise tau tej qho business qhab qhaib li no, tsis yog kiag McDonald tab sis qhab qhaib li no tawm los lawm thiab no ces kuv ntseeg hais tias yog ib ob xyoos twg lawv pheej qhab nyas ib lub ntxiv, expand ib lub ntxiv thiab no ces ntev ntev mus ces peb yuav muaj cov billionaire women uas yog Hmoob tawm tuaj tib yam nkaus. Es npaj saib mus rau li xyoo 2030 na, kuv twv hais tias mus rau xyoo 2030 no ces peb yuav muaj cov poj niam Hmoob nplua nuj heev heev txog puas lab liam xab has las rov qab rau saud. Es ua tsaug na, es muab tham rau nej li ntawd, xav paub ntau tshaj qhov no ntxiv mus nyeem txog Lucy lub neej nyob rau hauv Forbes magazine. Es ua tsaug na.